Muraho, murameze neza? Amakuru y'iminsi. Hanyuma ngomba ndababwire ibintu bingahe, si vyinshi. Ku bantu mutarasafira, ku bantu muri contrat, uwuza kuvyumviriza akazobigendera bizomufasha. Jewe inzu mbamwo igoye kubamwo, ndababwira ibintu nkora nkabona bigize ico bimarira. Ku bantu muri contrat, muze kumviriza video muyimare, hari igihe vyobafasha. Ku bantu mutaraza mukeneye kuza, muze kumviriza video muyimare, hari igihe vyozogufasha bivanye n'inzu uzohitiramwo. Baca umugani mu Kirundi ngo abahigi benshi bayobeza imbwa. Ikibazo kiri ino, abakozi b'ino ntibavugisha ukuri. Wewe yiyumvira ngo niyakubwira ko abayeho nabi uramutwenga. Oro ashobora kukubwira uburyo abayemwo mu nzu arimwo, ukaba womusayidira ku kintu runaka. Mugabo bafise kubesha, akakubesha ngo jewe ngo mbayeho nabi, ngo mabuja wanje ngo uku n'uku. Jewe inzu mbamwo navuye mu Burundi nzi neza ko umumabuja azonkoresha ameze neza, kuko n'umuntu yahandondereye. Ndakubwiye amakuba nagiriye muri iyo nzu bitewe n'iki? Umukozi yahora ahakora yaratubesha, ntiyatubwije ukuri. Yatubwira ko mabuja ameze neza, ariwe muntu mugira mwiza muri Arabiya. Amakuba naboneye muri ino nzu sinzoyibagirwa. Okay, twagiye. Ubwa mbere, ku bantu mutaraja muri contrat mukiri mu Burundi, iyo ugeze ino ari ubwa mbere, mu mezi 3 ya mbere baragucurika, bakagucuranura. Jewe nkigera aha muri iyi nzu naramara n'imisi 7 ntaryamye, nirirwa nicaye, nkarara nicaye sindyame. Nahasanze abana 3, umukuru afise imyaka 8, uwumukurikira afise 5, uwumukurikira afise. Bambariye ati uzoryamira rimwe n'abana, muvyukire rimwe n'abana. Abo bana ntibigera baryamira rimwe, ni ukuvuga mutoya aryamye abo babiri baba bataryamye, mutoya avyutse bamwe babiri baba bavyutse, bigaca bisaba ko ncunga bamwe babiri. Ivyo bintu narabibayemwo amezi 3, muriko muranyumva? Aho nari nkiri muri contrat y'amezi 3. Bavyeyi, ugishika ino ukiri muri irya contrat y'amezi 3, ugasanga urera abana, ica mbere banza wimenyereze abo bana, ubereke ko ubakunda, ivyo bakora byose wemere kandi ubikore n'umutima mwiza w'urukundo, utwenga udashavuye. Kuko mu mezi 3 hakazogira umwana avuga ngo shagara mafi koyisi sindamushaka, umwana w'inarirukana umukozi, bazokwirukana. Henge ihangana ayo mezi 3 ahere, nubwo ico bazokubwira cose uzogikora. Amezi 3 niyahera, my friend, nawe uzobereke ko uri umunyafrika akwije ama conditions. Njewe amezi 3 aheze namubwiye ati wiyumvira ko nzokora ntaryamye, ico ntikibaho, ndafise amasaha 8 yo kuryama, nzoyaryama. Niwashaka ko ndayaryama mw'ijoro nzoyaryama, niwashaka ko ndayaryama bukeye nzoyaryama, muga ntuzigere wiyumvira na rimwe yuko jewe nzokora ntaryamye amasaha 8. Icatiwe mba ndagikosoye. Muranyumva? Hari abantu bashika hano hari abana bakamenyera kuza baragukubita. Hari igihe uzoshika, kenshi ahantu hari abana haba hari kamera. Hari igihe uzoshika ahantu mu nzu irimo kamera, umwana akazogukubita. Va imbere ya kamera umuhunge, niyagukubita akabona ntumwishuye azogukurikira. Urumva, mujyana ahantu hatari kamera azogukurikira, niwamushikanayo mukubite, ntuzomukubite ikofi, mwiyamira nk'uwumwiyama, umunyonge, umufatino umunyonge, umufatino unyonge. Urumva, izina ry'Imana niwabona asubiriye kugukubita uzongaye, hariho umunsi uzobimubwira akabivuga. Urumva, akabivuga, uzoca uvuga ati ni wewe umutuma kunkubita, ubarire mabuja wawe. Bijya ngira ni wewe ubimutuma, azoca ahakana. Uzomubwira ati jewe nawe turi co kimwe, hada hada urukoba mafu si mzimu, hada si mzimu. Jewe nawe ku rukoba ntituri kimwe, muga ngaha ku mutima turi co kimwe, ndababara nkuko nawe ubabara. Namwishuye mubuze ntazongera, kuko abana bino barumvira abavyeyi. Akabandanya nkubise nzomusubiza, umubwize ukuri. Ikindi kibazo, iyindi ngorane tugwamo, wa mukozi wo mu nzu, mabuja wawe utamukoreye ikosa kirazira kumusaba imbabazi. Aba mabuja bino bariyandagaza. Okay. Mu mezi 3 ya mbere utaramara konta, icyo uzokora cyose ukabona ntikimuguye neza, uzomusaba imbabazi. Mugani wava muri konta, ntuze wigere umusaba imbabazi utamukoreye ikosa. Wakoze ikosa uzobibona, musaba imbabazi. Muga utigeze ukora ikosa, ntuze usabe umwarabu imbabazi. Nizo ntege nke Abarundikazi tugwamo zo gusaba imbabazi. Jewe mabuja wanje namusabye imbabazi rimwe ngo sinakoze bibero, nari ngiye mu kwezi kwa kane, aca ambwira ngo kubera icyo nsaba imbabazi, ndagusabye imbabazi mbonye nk'ikirofa. Gushika n'iyi saha mabuja wanje arifuza ko ndamusaba imbabazi. Jewe nkora mu nzu igoye, ngenda ndababwira système nagiye ndakoresha kugira mbeho neza mu nzu kwa mwarabu. Abo nabo baza baratubesha ngo babayeho neza mu mazu kwa mwarabu. Fais attention. Mu nzu kwa mwarabu turabizi ko bahaba neza. Wemera gukandamizwa, nico kintu uba wemeye. Niyo wanze gukandamizwa uratinda ukahaba neza, kuko barabona nyene ko wavyanse. Iyo wemeye gukandamizwa naho ucuruha, ni bamwe bavamo abapfa, ni bamwe bavamo n'abagwara. Mugisha, aba bantu bakubwiye ko babayeho neza, ifoto zabo zibika ahantu, ifoto zabo zibika ahantu, n'ayo mavideo yabo yabika ahantu. Mutoya wanje yambwira ko abayeho neza agishika, nkamubwira mukobwa, abarabu ntibamenyeye umwarabu akuvumbura rimwe na rimwe ukamuyoberwa, witonde. Yaronse akanya tukavugana, yacishamo akambwira ngo je ngo mabuja wanje ngo mbona nkunda. Ubu n'umusazi, agwariye mu bitaro by'abasazi mu Burundi. Ayo mafoto y'abantu bakubwiye ko babayeho neza uyambikira ahantu, nanjye nayabitse. Sindabipfurije ko vyobahindukirako, mugaye ikintu nakubwiye, umwarabu mu gatondo muratwenga, mw'ijoro mukavumburana. Niko bameze, ndabazi. Nigiye kw'ishene kwa Mugisha kubana n'abarabu, gukoresha izi sabune za Clorox navyigiye kw'ishene kwa Mugisha. Je naje ndabizi ivyo mugenda amatwi mukayazibamwo ibiti, kuko video ikoze umuntu muzi ngo ibi sinovyumviriza, bizobagora kubaho mu barabu. Ku bantu muhurira hejuru guhanagura ibibambazi bakabaha ingazi mukurira, ni kazi kanyu, imigongo izobaherera. Mwanyire mubwira ati je sinurira, hanagura ugeze aho ukuboko kwawe kugera, ibirenze ibyo n'urusaku. Akuzaniye ingazi ngurira, mwanyire kurira, kubera iki mwurira? Jewe nubwo ntari bwamare amezi 3 naranse kurira, n'uwo nasanze akwije umwaka nasanze yuriye ndamumanura, namubwira wurira nkande ururuka. Mugire ibihe vyiza. Ivyo.